Assalamu alaikum, marumu, Wagadu Vision TV fayindano, xasu kuni be su ga n toxon da njamu lo wolo bango ba, Sénégal, Mali, Mauritanie, Guinée, Guinée Bissau, ma jaman palle wara su ko manten kuni, o mu toxo bo toxo, o mu jammu bo jammu. Wori xadan lenki, dura maslangi wa xilli édition spéciale tubabun xanne. Fuma be ga ɲa jamane ke, ante xadan kumpa, bana mu turo kumpa, am yaxe futu, a gene inondation ni ku, mana kamme nga texe, a gar bonu, bonu be deberi, na wuti gelli tori debe ke a gene Dakar, kat Karni, nan daga ma Casamance ni, Matam ni. O ro ke ɲalli kat xay lenki maro mo Wagadu Vision TV fayindano. Deba ke kunga, ndo serbe ga deber ndo me, a yani kapalla ma Siabu Kamara. O ro mu xoro bismillah lenki, i ga politique nga, soninka lumu yani, o diya maslan do me, ke sujet be o gira ko xaran lenki. O gar serbe ni bismillah kunga, a yani Bubu Jaxite, Bubu Jaxite kunga, soninka lemmene, bak debe be gene Tiyabu, a ga Gajaga, a ke Bubu Jaxite, a ga parti ke be, i ga tina danga LD Debout. LD Debout kunga, a yani nga, a yani responsable national des jeunes, ken parti kunga, a ya gani lemnaxu be ga parti ke, a yani manke nga. En même temps, membre ɲani xadi secrétariat exécutif national ken parti bare kunga, a ken Bubu Jaxite, responsable administratif ɲani, groupe be gani groupe Edicom noxu be gani Rufisque. Ke ngana dangi, o gara muk filandi be bismillah, a yani Samba Cissé, i ga xili Kapo, ay bak debe be gani Wawunde. A ken Samba Cissé kunga, a ga parti ke be, a yani Pastef. A ga na ti Pastef, a yani Ousmane Sonko parti ke, Samba Cissé kunga, a ga militaire noxu be kene Marseille, noxu be gane France. Samba Cissé kunga, diplôme be ga maxa, ay science économique, ado fumbe be gane science politique kunga, sere yani a siginti yani, fufu su ga tingini kati association xibaren kunga, Samba Cissé len kotan kunga, cadre ya noxu be gani fonction publique, noxu be gani France, mar musoni ko, or kumo xoro filla bismillah, no serbe gari bismillah, a yani kapalla ma Siabu Kamara, Siabu nan kuɲi, ando mar mun na me ko. Xeer nan kuɲi, Sakine, woy mar mun kuɲin, sersugo fayin ke haqati, Wagadu Vision noxo, duna tonxon ku naxati. So woy mpo xoro ɲani nan xadi, ndo xaga kefini maslange, soninkan xanne, ado ga maslang, duna dun xibare, ado wo jamane ntere moxo ndo fumbe ga xilli actualité, wo ga sigire be sasa, ado jamane ke ga tere moxo be, woy maro mun kuɲin, wo guru kubini bismillah, ado Wagadu Vision téléspectateur ni su, woy tina susu danga sunken do xeeri. Siabu, ke ngana dangi nga sibin geni serbe, a yani Bubu Jaxite, Bubu nan kuɲi, ando Wagadu TV, Wagadu Vision TV fayindaro na me kun. Alaikum, maro mo ya xasu kuɲini, woy xa mamana xagaro invité ke émission. Woy Wagadu Vision TV téléspectateur ni cu kuɲini. Woy tini xadanga sunken do xeeri. Ke ngana dangi, Samba Cissé, o dan kuɲi, an xado maro mun na me kuɲi. Assalamu alaikum warahmatullah. Woy xa kuɲin, o be ni suga plateau, woy xa kuɲin. Woy Wagadu Vision spectateur ni cu kuɲin. Woy xa tan sere suga noxu su, sere su gen soninke, soninkan xan mukana. Woy an kuɲini, wo xa sowo lenki, wo gari ke ka, wo sowo lenki, wo da xa kefi ke plateau. Woy siman nanti, woy fo kong yer, jamane ke nafa nga bake, inshallah. War gacha ma xawri, ke ngana dangi ntirindi fana ngen ke beta kenni, ngar kun diga noxo, diga pono moxo be kenni, kamme ke gari a gari bono be ndeberde jamane ke noxo, ngama yaxi futu. Or wori noxuni bine xo Keur Massar. Kani mpogu ji, degere xen soro maxa, serge be bugi kay noxo, télévision ngir ken koya, man commentaire xana maxa, Bubu Jaxite, kat ke gollay. Alhamdulillah, parce que Allah gana nema ɲaxani, wona Allah ti gana xamma. Parce que ngana fay kamme ke, munafa be gay ampun agar bononi be deberi. Ti jamane ke lenkote ko istu nanti Sénégal, nawtu mois de juillet ma ado août, ma juillet, septembre, octobre, kamme ɲan texeni. Donc, ke État ɲa responsabilité engagée. Parce que lenkota ke, i ga mpatante kumeni be deberini pour que na ke kane xata, i ma deberi. Ke ɲan cigi lenkota ke o maro munga, Sénégal jamane ke, kutiye gobe, i ga xota noxonga, o ga tini danga, o ga tini danga massa, bawno ke situation, a mamante yani, a lesmante yani. Ke ngana dangi, monsieur Cissé, ken question banan nga tirinan xay, ke ngana xo o ga imaginer ke meru gori kat télévision kane ko, anda mane kit ke nga ko. Comme a xigi ger ko moxo be, kamme ken xeeri ɲan à la base, kamme ngir Allah, kamme ke fet problème ke. Problème ke niya, marxan cig, ku ngam xore ɲi, marxan cig ke bon xore su ɲimi kamme ke falle. Pourtant, woga faman, o président Macky Sall a bok nanti, jamane ke, ngamu be ni gani ron yer, 2012 ni, i taxe ke sino ko naxti no ko yir ken régler. Lenki, kamme be texe lenki. Ça représente à peine un tiers de ke be texe 2012. To wori duñu bonene xo kimme gem dem ñegen jamane ke. Parce que yonkinin toxey, malheureusement, on est désolé, wona duwa ku be ni fati ngame ke. Allah gana yampi maxa, Allah na hinni. Xa, on a un problème de gestion. Et il faut que wona ke ña ko lenki quoi. Si Abou, Suwan mugu dome, o invité ni nger kebe ko, i ku pratiquement i soro fil su responsabilité ke wara État ña kamma. An ken xibar sanqindana ña, an xar xibaru ko andi war kamma ko. Bon, nke ger xibaru ko wor moxo be, d'abord, wona préciser nanti wod xanu, wod APR soron xanan kefi maslanŋe ke, mais i ya i gamu dungerin. Wona no laban maru mundang, parce que be gana wo taxu moxo ke fay, Allah simman nanti wod opposition bana xiri on pouvoir nket. Mais yani i gamu dungerin kefi maslanŋe ke, mais wodo kiton do tallon moxo su, sakinne ñim, voilà, mais o kori yakit. Mais ferente maslanŋe ke won debrana parce que jamane ke wo su kofo ñan. Ser sugadu a ŋaqle nga, mpatama ngan fumbe be, anna ko gatan kate. Donc, waga kebe noxo lenki a gin inondation ko actualité kurumba fe. C'est-à-dire fife wagatini, fi kurumban sine su Sénégal ken pratiquement, xa xo nganari, surtout debe be ga xo Dakar ado Sénégal deb xoro yogoni, ina jiñano xo nga bada bada quoi. Bon, c'est normal, politicien ku, xana max bane sugadu, anna rôle ñano xo, kun opposition ña, kuturun pouvoir ña, kun fayina, kitere ngama fumbe be timandi, ina ke mbangandi bera, an xo tenga xuña, kuturun xa, i xa, ina ri, ina ti no, wor kedo, kedo, ke a deber. Parce que Sénégal fankandu ko nanti, idi komo ñeri, ado fo milliard a bagandi, kudo na inondation ke, na kane xat, na ferña agante sere sugantaxa, kangantaxa ron jino xon. Mais trinde nde begin ke max kat, i kumbeni geti, an fanka ke a kamang. Parce que Macky Sall geri, a xadi moxo ko. Sas, xa kundang, man xa solution nu du, Sénégal nko ngan xawa a adopten du maxa, kudo, waga ke dima, soro ku ganti ñana ngamen noxo, parce que gana ñi yeru ngiri nke ñi ngamen noxo, nga Gounass, ou bien Keur Massar, wala dingira be, Grand Yoff, noxu be, kamme ngana texe jingaro ne. Yirgin cine ke li ñi non xadi. Xa xondi ñi non, kammen texe, nkallo jinno xon xat. Mais est-ce que soro ku xa responsabilité yogon tudu, wogan xawa a renvoyer kat kon kamanni, parce que c'est très facile wagatin fankañan, fankañan, fankañan. Mais est-ce que responsabilité ni ku xa c'est pas partagé? Ado xa kun opposition ke xar man xa solution bangandi, soro ku raga bakka ke jimpuncano xo. Trinde ono monsieur Sempina, on tingin na fina. D'accord. Au fait, comme ger kebe ko, le problème qui se pose, c'est que na kame ga texen ke ngame ga ron fi kurumba fet. Ni ko kane 2012, war ke situation me bira. Parce que kame be texe 2012, a même yan xarsa. Comme ger ko moxo be kame be texe 2012, a taxandi sikande mana ñak finan. Et pourtant, woro situation, wogem dem rona noxo. E wona max mung nanti, a ger ko moxo be, président ker ko nanti, komo ñeri, tandime, ado milliard ni kar gidi yaro, fumbe ga tangan xo inondation ni xibare. Plan décennal ke, plan décennal ke 2012 kat 2022. Ouais. 2012-2022, on est à 8 ans. C'est-à-dire 80% du temps, kenken dang keta. 20% de temps ke antox. Et imni ger chiffre ni beni kinoy, angana fay, il y a que 26 milliards, 26% du plan qui est exécuté à 80% du temps. Donc ça veut dire que xaalis ke, ima golñante, igan patata golñante moxon be. Le problème, c'est que décision politique ñan, igan xawi wut. Comment ça se fait, ku be ni ga Keur Massar misale wac. Ku be ni ngame ngiri kani 2012 an i geri wut. Na plan Jaxaay de bet nanda i casé don. Kun coro lenki, ya fay ngame noxon kat. Idi wuti kani ña, i kani nga jin noxo, i dagi war nok, na ni jigin nanti yerke nga, c'est des Parcelles Assainies, y a pas de problème. Jingana ro ngamen ta xañin, i gir lesme noxo, i fay ke lesme noxo a lenki xat. Kan solution ni xaw proposer, effectivement, il faut que assainissement ke anan deberi. Mais kencu, état ke an xaw ko anticiper na. Parce que fu meni ga xo Keur Massar ni, fu meni ga xo Tivaouane Peulh, c'est des nouveaux quartiers, légal kurmo ñan, soro meñi non, village lemo ñi non, soron tangan non waca. Mais comment se fait-il que état ke a ganti ke anticiper ga assainissement ke deberin, ga killun deberin, kat soro ngarin tax. Mais a bara état ke a wurundo jamane ke battanya. Soro ngana fo deberan, soro ngana rak tax, soro ni fosse lemun deber, xa ngana fay légal beni ga xo Pikine. Encore aujourd'hui, il y a des fosses septiques, Grand Yoff ni, Keur Massar ke mbana non, parce que l'État est en retard sur la population. Bon, problème mun kenya. Mais il faut que maintenant que ça soit au niveau de l'urbanisme, que ça soit au niveau de l'ONAS. Je donne l'exemple de l'ONAS parce que nga biten non karanya. Nga mi ngana ro warantro no légal. Et pourtant, ONAS be ga sikno jamane ke assainissement illégal ke no nya. Ça veut dire que c'est des gens, vraiment, ils sont pas, c'est les politiques qui choisissent ku be ni ga non yimanko ku, ku ñant golñang. Donc, warantel avec ce système-là, il faut qu'on a fait ranya. Kat xa xotan garin. Plan d'urgence na deberi, un vrai plan d'urgence du fait état ke gere kebe ko, parce que plan d'urgence ke première partie plan décennal ke ken exécuté a ɲeme. Et pourtant, o va fin urgence, état d'urgence a no. Kapo, il faut comprendre aussi que urgence ken xarantu wa sen ɲan jamane, parce que so kebe garo na ɲaxe anta ke ŋal. Sere angam dudo kebe taxu ke ɲan urgence. Sere suma sim nanti ku bito sikki noxon, o gir kitere, ŋal juma be do sibiti ke do alhadi ke na xan, ken nji me texen Dakar noxon quand même, wala Sénégal susu noxo. Ke ɲan urgence, urgence xarantu wa sen jamane, comme duna jaman kutuncu, parce que Sénégal xa ban fe, i ger ko, a koyo moxon be, a duna jaman geb gebe an, voilà, Tchad ni, isu ŋame ɲallo kun jamanu su. Haro karni, o yi muku xirsu nga kun nanti ke sini fulana ŋame lo sine, a ger kebe bonon, et cetera. Urgence ken xarantu wa sen jamane. Urgence wa sen. Je donne l'exemple de misalen wacha, waga situation sanitaire kebe. Wate kebe, c'est un état d'urgence. Antu wa sen. Xa inondation ni état d'urgence, wana xaw ke ɲa dépassé. Parce que an gana fayi, comme i ger ko moxon be, agence ni beni suga Afrique, y compris GIEC, agence xoro beni ga, i ga météo xibaren payin. Il ko cycle ni ɲane. Cycle ni ɲane, jingebe ɲallin, cycle nari jingebe tirin. Woguro cycle kebe, kato garen ke xaxo, gil mois de mars ni, rapport ni mbok, agence de la météo kebe ga Sénégal, ado ko beni suga Afrique. Il ko jamanu ku dang nanti, aha, yirginde kameri na ame gan demrin. Donc, ken déjà, on a été alerté. État ke ir ko dang nanti kamme texe na ji yankan ame gem dem yankan. Comment ça se fait? État ke gem dispo a toke. Parce qu'ils ont été avertis, ir ko ngi dang. Ir ko ngi dang lenki kane nanti ŋame lona. I gan taxa tuwan keta wonat aha. Xa ku sino beni garin kamme texe na a gan pung sino tammi ku beni dang. Tuwa gwen, tuwa ŋano beni suga ke météo xibare ir ke ɲa ko. Donc, il faut qu'on a faire. Gouvernement ke sad xaxo ke garin, ani na, ani xaw na man xa mesure ni wutu. Mbe ga tangana curage ke, par exemple, na debe ke fumeni jin kiluku, se nga fumeni ga boucher na kuncu be ku beni kani nga noku beni jinga siki ina faire ɲa, soit ina digue ni deber, ina noku ni renforcer, wala système d'évacuation deber. Ke laga sik, ku nga tron jin noxo. Mais ken cim deberi, xar si plan de repli ntey, nanti ŋame ngana ro soro beni kani, exemple, wona dagi dem ke terrain fulan, wona dagi war Dakar Arena, ou bien wona, woni bagan, wona dagi war ke légal fulan, ana ni jinti kineni. Non, non, wota xona ta ma bone ngana ɲa, asuna bogu woy woy, alors que ke xibare su, tuwa nga non ko lenki kane. Bubu, ngan tirindi kebe, ken ni siyabur tirindi go tirindi birenu, a ga tirindi Monsieur Cissé, ken ni xasur ko xasu fon noxo nanti responsabilité ken État ɲa kamma. Mais kare war ko xa nanti man responsabilité xan population xa kamma, ado opposition ke xa maxa to critique ni bane, manene xa ma comme solution, kudo na ko tangen bakko ko ngam xorono. Antu, il faut que wona tufumbe be gini État d'abord. Parce que len kota ke, yanci gi geti xar jamanen kinoy. Or jamanen kini ya. État ni man me, o jama, o suna kefi jamane nga, o daga 2012 nga, ati yimuni na ɲa jamane ɲimanke nga, or élire, a gani Macky Sall. Ar gouvernement formé pour gouvernement ke ra ga demana golle ke moxo be. Kun gouvernement ke yime ministère ni beni ga ye, service ni ngi ya, comme ONAS ni, i ga demana golle ke. Oro na buru ŋutu, len kota ke, an gana fay budget Sénégal, 4000 milliards ɲane. Ado fo. O rankite. Oti Allah teli sumundi to kito toxo nga, pour golle be o gam patan, an gam patanta deboro danga, an na deboro danga. Xumane, xumane, kamme ngana yirini, an na de, o dema, fumbe be xota nganturu no xamma. Killunga an no dema, jare kani an no dema, xaran kani an no dema. C'est ça l'État. Lemna lemane be ga wawunde, a ga tiyabu, a gar goro kargi xobo tangal gemme. A ken goro kargi, ay kefini xa ko 4000 milliard ku be ni garu no kes. Sersu ga gode xobono butigi. An xalisi nga kefini, État xalisi. Donc, o su kefi nan golɲa, no nabure ŋutu naro État kitte. Wacce o ga, o hajunte nga kebe. État ɲa pata on ta doro do. Yo, mais Bubu, ngamul na tirindi kebe siyabu, o siyot nanti gete État, soro ɲa merene. Mereno ku bane, i xa bane fe, te inga ɲaniya, te inga ke xa sigire xen ɲan xo ɲan ma, xa kun xa sigire xen mane, siyabu tirinde ken kenya. O ku sigire xen mane, len kota ke, o courante milliards ni mbagandini, o ga tino ke solution de ber. O ri ya ɲuro au pouvoir, o ri ya ro au pouvoir nga pour que i na solution diti. Yo, mais une question. Ke haqati, i kong nanti, Antoine Sène i na gouvernement d'union nationale ndeberi. Est-ce que i ga na xa kun xiri nanti xa na li ke fi fanka ke actuellement xa yitel? O ku o rôle feti ke ŋo ra ti gouvernement d'union nationale ni mane. Ça nous intéresse pas. An ŋutu Macky Sall riya en 2012 nanti dans yerdo sino tammi be ni garini ŋa sikiti ke xibare. Mingaro komo 7 milliard ado tandume do kargo mo mingari rey. Lenki kota ke o digame ken manne. A ke Macky Sall be ga ti yerdo sino tammi. I taxe do wacina yerdo sino tammi migari ke solution réglé. Kun komo wujunu, komo 7 milliard ni. An kan cigire xe? Yo, mais je veux dire, a ken kori dang, a ga na ti xa na li xa kitti ke fi maxa. Puisque xa ku a expertise nga xa maxa. Est-ce que xa yi tel ma xa nta tel? Non, an gouverner ne. Yo, mais a ra xa xillo aussi. A ga no ku xiri, a ga no ku xiri, anniye be go ku maxa, a do simme be go, a do anniye be go maxa, expérience be go maxa, o ra kindey. Non, xa ra ken ko ŋa har gam xa xiri. Yo. Xa ra ken ko ŋa, xo an ga deberini moxo be kun. Voilà. Mais je veux dire, est-ce que ga na xa xiri xa yi tel ke fi gouvernement ke ou bien xa nta tel? Non, gouvernement mo ku intéressé. Opposition ɲa no ya, o toxini opposition position ɲa. Le pouvoir. 2012 xa da ɲi dome. O 2012 o da ɲi dome, a ga to danga xa kuru, xa maxa sefe, xa maxa critiquandi, o ta danga o ku feti parti be ga kurunu. An ga taxunu, an ga kurunu, an ga fo wala, an ga taxa killa, an ga nta kono. O ku gili gili ganni ndo wacci ndaxa. An fe, xa kara ɲogandi ken ko, xa kara ɲogo da toxo dome, xa kara ɲogo. N'empêche, mais o ku ligne politique ngani kebe. Gili gili gili, en 74, parce que o ku feti parti lemane. Depuis 74 ans, i ga LD créé avec les Ablaye Bathily, les Mbaba Guissé et autres. Len kota ke, on a presque plus de 38 ans d'expérience. Donc, len kota ke, on a gili gili, Abdou Diouf, Ablaye Wade, ma Macky Sall lenki, o ma dem gurdu ndo gouvernement batte, nanti. Ke fet na ngurdo gouvernement batte, c'est-à-dire, jamane ke wusu kofo ɲan. Yo. Ma kempe, est-ce que Macky Sall actuellement, a ga daga magur tunanti, i do soro kubeni ga dome, a ga na toxo i do kumban bana, i ra nta solution kiti jamane ke problème beni wogi noxo, a na gouvernement d'union nationale ndeberi, a na fo laxu ŋuñ, nanti xa kumbeni ga opposition ke, xali kefi, kudo, wo su na jamane ke deberi dome, est-ce que xa yi dungen, ma xa nta dungen, parce que har LD ga na ɲi exister depuis 38 ans aussi, xam pouvoir conquérir gili ken, est-ce que Sénégal inu ku, i maxa désavouer, ou bien i ma xole xaya pour i ga jamane ke? Xay dalla, c'est laga ken deberini. C'est laga ken deberini. Ok. Parce que an cigi nanti opposition ke migar roxondi. A ke nga mission peti ken, an ga kebe kono, an ke ɲa anniye ni ken. Mais Macky Sall anniye feti ken. Non, anti ken. Parce que a ke lekor, serbe ga sigi nanti, migar opposition roxondi. Non, anti ken. Ken di sikka ga tin wacca. Kun situation ke be, a ro lengua situation be no xinde bana. Yo, o ku l'essentiel, l'essentiel. O ga kebe tu politique. On politique nkaraɲa. Ceux qui gouvernent, ils n'ont qu'à gouverner. Ceux qui s'opposent n'ont qu'à s'opposer. Ban sugaye an nan ron deberi a ga n patanta moxo be. Fo gebe Sénégalais kor, fo kor fumbe be famunu, opposition ke xibare a gin tenga ke. Ken ni souvent Sénégalais n cefa ngi kuma nanti Sénégal tenga xa critique ne ya gebenni, mais xanta proposition deberni. Nga question be posé ne Samba Cissé ken mane, xa leader a gen Ousmane Sonko. Ar ko lenki compte Twitter, nanti i ri Lassane Gagny Sakho xiri a gene directeur général ONAS. I nan patanti na dana, i dana me wori jumariye kuru i nan masla golle ke be gon golle lenki, xibari ke ga ɲa ga kilin betini moxo be. Lenki, a ken Ousmane Sonko, a yille soron critiquer, Bougane Gueye Dany or mugar critiquer, Bougane deg banlieue, a di xalisi mbagani na soron paba, or Sonko ngurar Bougane critiquer. Mais xa kuɲi me xar man debe concrètement, a ga tingin carte soro ku beni ga jiken xo lenki, xa parti ke Pastef. An ke ko moxo be bo leader ken Ousmane Sonko. Nga me ke goro, wo su wara yanqa banlieue ke. Il est descendu sur le terrain. Nan daga, comme ku beni ga nga me ke noxo. Nan kini, ku beni fo boni, nan daga, a di na masla, a ni kilun taxun, fumbe gi maxat, fumbe ga parti ke maxat, ar kini. Parti ke gi demande kebe, ar dema. Mais on n'a pas besoin de, am soxle caméra ni nga gil do batte, ou bien waga tella ro do télé ni war 10000 kin ke, war 1 million kin ke. Y a pas besoin, waga kebe deben, wan deberin jigoya. Population ke tu nanti Ousmane Sonko di dema. Yer Dakar, gi dak banlieue kebe, ak dag noxu. Ku beni ga dono, ga parti ke représenter. Ir nabure ke wari kitu. Pour na fe ɲa ku beni tampino gen i ga ŋame ke noxo, i na kundema. Gi dak Casamance la même chose. Ku beni kanin kere, a dagi wori, a di kilun taxun, a di ko yirang nanti ku beni, leader ni beni ga Casamance, i ga parti ke diriger. Nabure be parti ke ger kofme, na wut jamane, kat jaman palle, ir wut kun kitu pour i ni dema. Pour na rebondir nox kebe gere ko birom nanti, Est-ce que Macky Sall gana gouvernement d'union, gouvernement élargi, est-ce que woy participer? Mais on n'a pas de raison de participer. Ar jamane ke wuddo lenki naxa, même pas sino filli. Ha ngenya keta, asik nanti iyana, ira jamane diriger. Woro jamane ngar wor kine. Mais ana diriger, ana gan diriger, ana démissionner, wana élection ni organiser. Serebe raga jamane ke wana jamane kina kama, kama na jamane ke diriger. Non, attention, Sénégal fait Malimbe, angatin qui est kinci ga président nan démissionner, ga démissionner aussi. Non, mais si le président n'est pas en mesure de gérer les urgences de ce pays-là, il n'a qu'à laisser la place. Il a été élu pour 5 ans, ani kenkena ɲa kiɲandin finan. Après, sere tan be gana ri, i gana élu démocratiquement, ken kaman na pouvoir ke tana rek. Mais une question ke ya tan nok be kempet fi kurumba Sénégal. Abdou Diouf deber, Abdoulaye Wade, kembira ni opposition po xote, isu opposition ke fi a pouvoir noxo. Même gana ni, kembire i kapale nga kem dalla, après il est, ada ɲume quand même, Abdoulaye Bathily ni, i kum parti ke, adem rono gouvernement d'union nationale, Abdou Diouf kiye, a gagné ministre de l'hydraulique, je crois. Tu vois, mais, non, kencu, dunaye kiɲen, jamanen kiɲen situation ni yogni, xo Covid ke yiri bito beni, xa kun leader ni ku, Macky Sall di su recevoir palais ke ya. A waxati ti mana yiti kebe giri, ar baga, o suna wo gejango ku, sem fonkara, toxe sugo wona sem fonkara, kudo jamane ke suga gilo suga ɲan bane, anamu goga, wo yime fak ken tora be tangoy. Donc, de la même manière, pourquoi xa ku nganta tangan kat Macky Sall, xa ga xa kite kap max, jamane ke ga gollin, wo ga bak ngame ke noxon. Anu ko biron andi Ousmane Sonko daga banlieue ke, inondation ni ku, a dagi wori et tout. Mais est-ce que xa kum programme noxon, élection présidentielle ni ku waxati, a ɲi kefin xamax, fumbe ga tangan kat inondation ni ku, kudo xagan katini i safarin taban, soro ku ga bakka noxo? En fait, programme, i be ger Sonko programme ke lire. Ado livre ke be ger proposer gen solution. Plan ke be ga fumbe ga tangan jigi xibari ken ya. Ar ro soxoy ke chapitre ɲa. C'est-à-dire, Sénégal woy tu nanti, bon, à part le sud, kame nga texen peut-être xasu tumi. Le reste, kame texen xasu sikkiya, gana gobo xasu naxti. Comment suru kan ko organiser secteur le debe su, i ra ga faire ɲan bassin de rétention ni ga ɲane, nokku ni ga wara ga ji ke ragane, wara ga utiliser xa xo ngana dang, wara ga continuer soxoy, au lieu que waga soxon xasu tumi. Dem kum programme ni susu bangani ner bassin de rétention ni ku waqlinge, tout ça, c'est pas du nouveau. Mais kem sigi aussi, soxoy ku, soxano ku ga de, ig boko. Parce que i di ko wa, la mise en œuvre n'a pas suivi. Mais il faut que soro angana fo simma. C'est bien de penser, mais aussi bien de mettre en œuvre. Il faut que mise en œuvre ke ana ndeberi. Il faut que soro ko ana organiser dans les secteurs, soxano nga nokumbe, na kubene ga na bur mere, ini organiser de sorte que i ra ga biren sine ke muma. Ken kambe kebe ga texen ma ngame nga ron ma bone nga ɲangin, wana ji ke organiser, wana faire ɲa baga melin ji ke moxombe, wara ga soxonte sine kute ga, ganta ɲan sine ke de bimban. Moyen ni ku kon 700 milliards, 765 milliards, 67 milliards ko weni ko. Ken moyen a su tongon ken noxo. Am soxle wagatel xaalis muru noxtanam, sere wagatel tambo wut Sénégal toxo. Non, xaalis kebe ga Sénégal ban. Ni ke ɲa ko soro ku, peut-être on se rend pas compte qu'est-ce que c'est que 765 milliards. Ken ko je me suis amusé à faire un calcul. Wagan xaalis ke boy yerno wo kar na xaj. Wanda boya kili kili xama xaalis ke toxa. Pour vous dire qu'est-ce que ça représente. Attention, dollar fait, euro fait aussi. Bah voilà, maxa tanga valoriser ke moxo tangana boy yerdo. Mais oui, bien sûr. Sur combien d'années? Oui, mais sur 10 ans. Mais le problème, c'est que xaalis ke ini débloqué na comme beaucoup d'autres projets. Inda le xaalis ni gani, on fait de grands travaux, on va faire un terre. Le problème, c'est que les priorités n'ont pas été définies. Le Sénégal a beaucoup de priorités. On a la santé, on a l'école, étudiants ni ŋer, lemnu ŋer intu golñang. Wana xaw simen kunya xama. Mais au lieu de ça, hôtel xaalis lo des investissements de prestige, comme cité be ga xo Diamniadio, comme fi be ga xo TER ke, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais TER ke a lanti fo kongo dang, parce que an ke mbire Europe, an nanti transport de masse, an jamanen développé nen quand même. Il faut que moyen de communication nen xa na ɲa dubu kuna xa, kudo développement ke nan katin teren moxo be gan xawa. Be debun naxa. Le problème, c'est que actuellement, tout est concentré à Dakar. Le TER environnement xa, Dakar noxo. I debere ya kuru na embouteillage ɲa bage jamane keno. Presqu'île du Cap-Vert. Le problème, c'est qu'il faut décentraliser. Il faut Sénégal, Dakar na bouffé, wo bité Dakar noxo ɲa. Sénégal se concentrer Dakar noxo ɲa. Au lieu an ga tel cité tak, an ga tel na deber Diamniadio noxo, pourquoi pas ne pas sortir, aller à Kaolack, aller à Casamance, mais créer d'autres pôles économiques différents de Dakar. Mais au lieu de ça, wana xaalis mut, wana ro TER. Non, le transport, c'est bien. Mais est-ce que c'est une priorité par rapport à la santé? Est-ce que le transport, c'est que le TER? Est-ce qu'on est obligé de mettre 1500 milliards, or que Nigeria, ils ont mis beaucoup moins pour avoir un TGV? Diga me ken no ɲa. Est-ce que o ga na système de santé kit, système de santé xote kit lenki, Covid ke, on n'aurait pas pu faire mieux? Ainsi de suite, ainsi de suite. Yo, mais attention, système de santé ke quand même par rapport à la gestion du Covid, kan duna tuwana xorun cu su dunge quand même nan Sénégal gar gérer moxo be. Ça, c'est pour le moment, c'est très, très bien géré par rapport jamanu be ni quand même, o di ga me karo, ado o di ga ɲek sembe, ou bien i ga mpungo sembe yimme, i ga ma jigi nanti Sénégal ray Covid ke gérer, ko non. Heureusement, on a de très bons médecins au Sénégal. Heureusement, qui ont été formés au Sénégal. Qui ont été formés au Sénégal. Avec l'argent du contribuable sénégalais, par des professeurs sénégalais dans des universités sénégalaises. Heureusement qu'il y a au moins un retour sur investissement sur le plan éducatif, raison pour laquelle on doit mieux investir sur les d'autres aspects de la vie, le génie civil, l'ingénierie, ainsi de suite. On a quatre systèmes kutugu développés, y compris faire face à ce système d'inondation. Mais le problème, c'est que même faculté ni beni gagné marché, i geri ku professeur ni beni gagné lenki, i geri formé les facultés d'excellence, notamment la fac de médecine, la fac de droit ke be gagné. Mais inta xaran wacc parce que grève ni ɲa, inta professeur ni droit ni kini. Qu'est-ce qui se passe au Sénégal de kusino? Soron pa fan xena, wodo état ke geri kebe siti, ina bagani yaxe. I fay fanken do ken bane, im droit kurumba tirin, im avantage kurumba tirin. Est-ce que wodo état ke geri kebe si dome, ina bagani yaxe, haqatili. État ke ker ken. Parce que xalisi be a geri gan xawa kin wo xarangano, ku beni ga jarandin, ku beni gan xawa fosini gun deberin, in xa, in tron kin, i fay xalisi ke ron teyer ke a lenki, ken ɲa no, waga ke bone noxon lenki. Fin xa masala ke a fene, a geni édition spéciale a ga sefene katti inondation ni ko a geni ngamu ku beni goro jamane ke noxo, na wutu gelle Dakar ma katti jamane ke fo noxo mbangi. O ga tingi noxo beta émission ke be gi toxi amo gobo, kenni karni bangya, Bugu Jexete, o tinanti, karni bangya xotango kamma buru, killun to maxa, i ga kebe xilli, école ni maxa, jari kani, a fo gabe o suru kuy manci kite fo gabe i ga deberni. Est-ce que ngantini kebe kenita, est-ce que ken kite manne, politicien semmen tonto maxa, i ga état ke karanga ba, o koru kuncu kita ma a kite man? Karabanŋe, a feti xo politicien xoto ngo maxa, wala i ganto maxa. O ke fini jamane ke ya. Dakar ga contribuer moxo be état ŋa, Bakel, Kara xa contribuer kundu ɲa état. Nous sommes dans un état. Donc, équité na xawa patante ɲani jamane. I ga kebe xil équité. Nanti, wona su yokkondi. O ku Kara, o ga kebe deberni, laytini jamane ke noxo suntu ken deberni état danŋa. O ku wono école ni debero dudan. Wono poste de santé ni debero dudan. Centre de santé ni. Tiyabu i faga centre de santé ni inauguré. O yimme xasi ni ɲan. O yimme no lycée ni taga. O yimme no collège ni taga. État ŋa o ti o xaɲunten ni manne, ken ga ni killun bane bane. Donc, a feti xo nanti, i ya ga politicien wala, non, non. État nan patan tutu nanti, Kara xa ke fini jamane ke ya. Mais état nta deberni, mais bire be état ŋa ma deberni, nga mun nanti kebe ken ni, manne cigi état ŋa ma deberni. Manne cigi parce que i mungudo ya, i mo considéré. I mo considéré. Parce que manque de considération ma dangi, anna cour ke su debere ar xadanga. Killen bana bana to. Yo, vas-y. En tout, il faut sillonner le Sénégal pour an na fuyu faamu quoi. À chaque fois, ken discours bane, Tiyabun kon na kon, nat département de Bakel, ado wo bang soroku, wa undanko gum, et cetera, et cetera. État mungu do ya, état mungu do ya. Mais an ga na Sénégal, an ga na ro Sénégal noxon, an ga tel noxon yogni aussi, ma Casamance ni, i xan ken discours bane ya kon. Kille kebe ga du ti Ziguinchor, kat Tanaf, a ga bok ti Simbandi Barasunu, et cetera. I xani ken digan bane ya kon, nanti état mungu diya, état mu fo ɲangi dang. An na ra Kédougou aussi, la même chose, i xatin état mungu diya. Ku région périphérique ni, c'est vrai que i dal ke ŋunu, i ken diga me ɲangi dang kam di sade ɲa, à chaque fois i ga wunte. Mais an ga na fay, Sénégal, i politique n xo duna jamanu yogoni comme France. Région su ga du, i ga na ɲi gouvernement cigindini, i ni quota ɲa kinni région su. Diwan su, i na ti, i na ministre bane wutu no. Ken ŋa, a xa kefini i culture politique ɲa, ku do noxu su, na fo kini, i xa i ga du walla gouvernement ke noxon. De ce fait, o ga na daga wutu gilli falle, gilli Abdou Diouf kiye, supposons, ou bien nat Senghor yim kiye. Ken bire, Nasser Bane toxon ko, Cheikh Abdou Khadir Sissoko. A dagi même ma Abdou Diouf ga gilli toro ke en 2000, fongampung sino 10, il était le président de l'Assemblée nationale. Deuxième personnalité de l'État. O Mahmoud o ken. Cheikh Sissoko, a gar kuncino beni su ɲa état ke. Cheikh, région de Tambacounda, Sénégal oriental, ken quand même. A do Bakel yime xote, seren to ko sere dan Cheikh a fo ɲi no. A bastion ɲa ɲi no. Et puis ken xati, a ga na li fumbe be deberini jamaane ke serentini a ra nta deberini. Pourquoi gili ken ŋa xati Bakel département ke ga ma wundi? Pourquoi gili ken ŋa xati Bakel département ga ma infrastructure ni kit le minimum? Pourquoi gili ken ŋa xati xa ga ma ko nanti i mungu do Bakel a, et pourtant Bakel sare ro mu ɲa ɲi jamaane ke marana a waxati? Siabu, gili ken ŋa. Yo, laisse-moi terminer. Pourquoi gili ken ŋa xati? I ga ri Cheikh Sissoko yime tirindi, a ga ti i ga ma fo deberi Bakel, c'est parce que i do Bakel sare ro mu ɲanda jamaanen xalisi ɲiga. I be ga na ɲi sini na lin katiya, an na ti lemme ɲaxen care, il faut que an na fo a kini nga sini, nga ngi lemme ɲimen cini. Ordonnance mpay fonti maxa nga fin, fonti nkanga lenki ɲaxe ma dak saxa. A ti do Bakel nko ɲanda, je parle de tout le département. Yan xalisi ni ɲig dome. Est-ce que ke moxo kundu, sere ra wurin har jinna ɲa ga na ɲa, Alla ga Sénégal développandini? Nke simme maxa, gili année 90 ni, Bakel, i fanqene pour que infrastructure na ɲa no. Vous vous souvenez de Touba Mall? Oui. Ma sere ɲa ga kalla. Ken do ku ɲi Bakel, ken mo j'étais au collège. Au collège Waoundé Ndiaye. Mais gili ken di ma, Cheikh Sissoko a ɲi pouvoir. Et pourtant, soro ɲi gilli ga fanqeni ga Touba Mall a Bakel deberi pour que infrastructure ni ɲa, na ɲa. Le problème en est que c'est pas parce que Cheikh Sissoko a ga ni ministre wala autorité de l'État, a ga ma deberi. Pourquoi i ga ri bëgg no? A ga ɲa a ga ri fo sir Bakel, wala a ga ri fo sir département de Bakel. Len kota ke, xarandan ke lenki, ay nonga, wala ya toxo kono, wala et cetera. C'est parce que ils ont failli dans leur mission, ke yan tigi i giri bogono. Len kota ke, o ti État, o ga na État ɲa élire. Macky Sall yiri élire à plus de 54% au département de Bakel. Donc, i pouvoir nkine. C'est pas parce que Si nanti ne joue pas sur les chiffres, Bakel ne fait même pas 1% de l'électorat. Attends, même, il ne s'agit pas d'électorat. Golle ke do. An ga na pourcentage. Il faut pas en tant que président, an ga électorat ɲa fay nanti. Soro jaman ta xama xay doke. Mais vous jouez sur ça, vous jouez sur ça. I mungu do ya. Dono ɲani population ko i ga siminanti, i mungu do ya parce que o jama mo gobo. Parce que o ku o électorat mo gobo. Mais Swan, malheureusement, vous jouez sur ça. Non, non. Malheureusement, non. Comme pouvoir. Non, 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 non. Si, si, si. Sere be ga nta pouvoir, sere be ga nta pouvoir, a lanta juger ne. Mais ke be ga pouvoir, an ke ɲa juger ne. Parce que iri yaro jamane ke kane. Département de Bakel, gil Macky Sall nan taxe, e am fofo debe dono. Et ça, il faut le dénoncer. Touba Mparin, Magal Touba Mparin. Opposition comme pouvoir, xa su sel tusu modin nanga. Parce que électorat ɲan non. C'est un grenier électoral. A lanta ken bakke. Yo, an ŋa tu, o ro ken cadre tana. Non, ken cadre tana. Mais kanta nanti, besoin ni ŋa département ŋa, na deberi, c'est une obligation pour l'État de régler les besoins des populations. Si, Bakel département da, pratiquement c'est valable également pour Waoundé. An ga na fay Waoundé do Gassambiri na xaɲani, si je ne me trompe. Kille ke bonontani, waxatu wo waxatu, muku population wa fondamini, nanti État ni dema ya kille ke deberna moxo be. Len kota ke, an gen ken pi wor moxo be, responsabilité kan État ɲa kamba, mani, Waoundé sarru mu ɲa kamba. Wa jamaanu ku fi, wa debu ku, wa ga fofo su réaliser no. Wa kitten ke fine ya. A ga ko moxo be, wa école nkani, wa poste ni, wa xara noqu ni, wa imni yani tagan. Wa xirsu be ni ga ni gunne, a do yeri ni kitten ko fime, fime gi maxati, i na fer ɲa, i na tap tap, i na fo deber no. État ke man xa deber wodan. Problème ke no ɲa. Est-ce que wo ni, wo soro roxo be ni ga na, a ɲa wo yimu 10, wujune sere, wujunu 10 sere. Est-ce que wo xa fet Sénégalais ni ɲa? Est-ce que wo xa fet soro be ni ga contribuer jamane ke développement ni ɲa? Est-ce que wa fet soro be ni ga wo impôt ni tugana yere Dakar? Wa fet soro be ni wanda xaro tangel gemme ko wa impôt tugana xamma. Wo soit on est des Sénégalais comme ku be ni ga Dakar noxo, comme ku be ni ga habiter Almadies, comme ku be ni ga habiter Ngor, Yoff, partout au Sénégal. On est des Sénégalais. Il faut que État ke na ke ɲa fam. A na gol ɲa wadan. Wor mouvement ni deber, wo manifester, wo fanqe pour État ke na fer ɲa ga kille ke goudronner. Mais xar lenki, État ke ma deber. C'est pas un problème d'avoir un leader dans le gouvernement. C'est un problème aussi parce que taxandinde ke be ga deber. Sénégal ni ku i ga wujunu ku 20 wujune ke be kinda haju gana ɲa. Ke ɲa nci Sénégal ga développer. Il faut qu'on a faire ɲa, qu'on mette les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. A ɲa Ousmane Sonko Pastef xa kulli ke ɲa quoi. Mais wori ke ɲa am soxle parce que an bakke debe ya, parce que an kefin ke xabila, parce que an kefin yera, il faut qu'on an kef gouvernement. Non, non, non. Il faut que sere be ni a tuwa hungi ma, sere be ni a simme ngi ma, sere be ni ke a golɲan kite ngi ma, ni gel koye, wala fera ɲa, wana kuncuro mettre en place, kula ga jamane ke développer, quelles que soient leurs origines, i gat gil noxu, i dinan kat ɲan moxu, ana ɲa sénégalais ni ta, i ga jamane ke mul, i ga jamane ke xal, i na golɲa pour. Malheureusement, tanke be go ma xam gobo, Siabu tirindi legerante be ga maxa la tirindi, après on a texi quoi. Sénégal ken expertise mu kontière quoi. A lantini cerveau ni ɲan kontière, i gobo ngere inti men. Fam, mais malheureusement, parfois, à chaque fois, on konga, i politicien ni, pouvoir comme opposition, hein, yan suru kut en otage. Parce que i ga har kille kebe kon, Gasambir do Waw naxa, Waw naxa kille ve. Waw fo fet ken kille. C'est une piste qui va de Matam à Ballel. Elle fait 80 kilomètres. Wacha itin continent na ma Dembankane, ina khir la route du Dandemayo. Mais le problème est que ken kille, Waw nan ko mbana gana giri gana manifester, i ranti kitte parce que Waw dans la forme, har demande que dans la forme, c'est pas bien fait. Parce que ken kille, a bakati fo ngam pungu 35 localités, par exemple, Tchempeng ni, Wodobere ni, Dolol ni, et cetera, Baw ni. Bon, kille ke, o gana ri dans la forme, c'est-à-dire combat ke, Waw nan ko ku garu tiger ɲa dudang xalle ban ban moxombe, am xaw ɲan kundung, parce que Waw ni kille yimu fe. Piste ɲan, a ga gili gili Matam ma Ballel, elle fait 80 kilomètres. Iti continent nin kat Demankan, ina khir la route du Dandemayo. Adama Sall and ken kille deber geni conseil régional Matam a xatimbe en 2002, a gar deber pour nanti a ɲan piste de désenclavement ɲa, pour mar soxanu beni ga Baw ni, Wodobere ni, i gana maron cox, i raga écoulen kat sella. Mais, a gana har cartographie routière ke fay, kille kente ant existent dans la cartographie nationale. Bon, mais i ga dag mi ga hewte nanti i ɲan route régionale ɲa quand même. A ray fi suron. Mais an ŋutu wo combat ni ko parfois wo telu moxo wa, a na ɲi wo gan xaw tel moxo kunnumpe. Parce que état kent ket, mais attends, état nti milliard ni ŋutu, parce que goudron pet godo fili, hein, godo fili deberini. A ga ron Wawndi do Gasambir ban naxa 7 kilomètres pour faire plaisir Waw nanko. Non, c'est même insensé. Au moins, Waw nanko nganti kille ke, a gili gili Podora, parce que a nan xas Matam yim. A gili gili Podora, ma Xay. Nke lay ken pamun. A ga ken zone susu désenclavé. Région de Podor, département de Podor, département de Matam, département de Bakel, région de Kayes, a ga ken cu désenclavé. Ay permettre aussi, i ga programme be xili PUMA, parce que Mauritanie kon xa bakataya, kudo i gana daga ma i debin jonko me na créer na ragi debu. Ken, bailleur ni ku gana ke muk, ay convaincre, i ga rin investissement lono, i ga tin, oui, c'est vrai, il y a des millions de population i ga concentré ken dingira pour ni désenclaver, a jere i na bure lono. Mais Wawndi ban ban, état nti milliard ni ŋutu, a ga tini i Waw pour faire plaisir Waw nanko i ga ken. Ken, a yan da wona i fankene, o maxa ɲa banan panke, wona ɲa jiman panke ɲa. Politique nga xati ngana ruma politique ndeberi, mais fanke ngana dima be ga fanke no local. Fanke mo konin xatu. Parce que nangir nan cef média ni ban, c'est très facile, mais ku be ni politicien ku yin récupération politique ɲa wuron i fintey, population ke xa, il faut gebe inti famun, inti tirni, inti jagan nin kudo ina fam, o gan xaw fini joppanti ti moxo be, parce que kaɲam pour su xadi xoro ni moxo ɲan. Sonin ko, o do xanu, o do xanan daga na ndangi yere, mais émission ɲani, a kini waxati nga, wetno invité ndangi na war gacci mo ri geri ɲimoya, Bubu Jaxate man digal legan tono mangi kon kat sonin ko. O yi maro muncu kuɲini, vraiment, o yi xa Wagadu Vision TV, o yi xa féliciter, o yi xa encourager ne. Bawno len kota ke Soninkara xajunte nga ku média ni, i ga xibar sankindano beni, i ga kat ku fini gana ɲa, i ga échanger ne ken noxo nga. Homme politique ni beni ga politique xa aussi nga. Xibare gana ɲa wona taxu wona échange de bet. Fwani a ga a frampre ngani o ga xa encourager ne. O yi maro muncu kuɲini, o yi mamana. Jamane ke ga noxu be a xote ɲani, mais muɲe mbanani, bawno len kota ke, jikke ngay, jikke ngay, waya su kuɲini. Samba Cissé ga tina dan kapo, an digal legeranto. Encore une fois, wana xa mama xa gero invité lenki. Comme gere, a nger ko moxo be wana Wagadu Vision su encourager, wana xa féliciter xa initiative ke be wutu. Mais na ko Sénégal ni ko dan wo leader nger ko moxo be. Malheureusement, on a fait un mauvais choix à la personne de Macky Sall. Encore, on l'a pas choisi, il s'est auto-choisi. Malheureusement, on va souffrir les années qui vont, ku sino be ni garin, ku ɲan koton ku be ni dang. Il faut qu'on a faire ɲa soro ku indi xir. Indar xa bogu wana li fanke, serem fo mur dudan, alhamdulillah, Allah fo xali sere so, Allah ga du birani, wo fanke na pour woga kebe noxo, wo remun na maxro ke mono noxo. Donc, wanda xa xir, wanda xa na ñak, wana li, xana li won panke dome, won xa xil pour Sénégal, won xa xil pour xa xeeriña, won xa xil pour xa remun xeeriña. Donc, ke anta wo ga ñamul wana ko, wana, wo xa beni ga plateau ko, wana xa xa mama, inchallah. Merci. Te bu digal ngen to be gamma. Bon, woy maro mum marman, woy an xa nawarni siri sakine, an ga de muro ma kudo wonan ke fi maslange ke, xo axini ngir ko moxon be, wono haqilu ña faraxuntan, jamane ke wusu kofo ñan, ser sugadu, an na an xawwa, an na ŋaxile njakkan bagandi kudo jamane ke ga avancer moxon be. I gana cu politique kun, alxaali bu soninko ku kanna, politique n pete xonnaxu. Ndo kapo gana me kuta, ou bien woguno, ndo jaxete ngana me kuta, woguno haqilum para, wo sofo ngana me soxi, awdo fet nanti xonnaxu ñan non. Non, won mulata wona kilo xulle ngori, wo su gan xaw bakate kudo wo dobu nga tele kane moxon be, wo jamano nga tele kane. Mais soninke an gana critiquer alxaali wana ñan xonneya. Alors que sere be gan critiquer na wure fet nanti adan xoniya. Non. An mulata xasu xeeri ngeni kebe, xasu na tan kat donon. O gana kat me futunan, o gana xidi, bani sudi haqile ngana xidi nat, a, kapo ga digame kebe ko tongu ñan. Agir kebe ko wonan xaw kenya deberin, et cetera. Wona kille ngori. Mais xonna xu fe. Bon, APR soro kuba beni xa wo gidi xiri. Ira irin toujours fo laqu ŋuyinte yani kane. O diga maslang, o gam kori, yanan taxu yere. Donc, o dino haqilum paraxu me, jamane ke ga tel kane moxon be. Daru, soro tanni ya ñer, kundaga, lenki yaner, xumane, soro tanni xalin, i xa ga tel, kon xa ga din jamane ke mara. Et puis, la vie va continuer. Anti ñana duna legere quoi. Woy mar mum maman. Tongondi, donc, kundu ñani, APR soro ko xanu na ñayer lenki, mais woro kitondo tallondi, o mo sere bari kita aga kotirni débat ke lenki. Kubeni gir ñume a gene Boubou Diakhaté aga parti politique be geni LD Debout, ke fini Samba Cissé gatna ran kapo, a xa parti ke be geni Pastef, oni tiga oni mama i geri ñumeya, nga palma adin xaramo a gene Siabou Camara, na xa tiga na mama, o ger débat ke deber dome. Marmu, Wagadu Vision TV fayindano, o itin xana xanan na wari, o itatana inchallah, modo masala tana ger kat xay, xa télévision ke a geni, aga noq be geni zone de captage, gali studio Cheikh Abdallah Ba.